Hi, let us pray against witchcraft. We are going to use Numbers 23 verse 23. Numbers 23 verse 23 ithi, "There's no witchcraft, there's no magic charm that can be used against the nation of Israel." Bawo, egameni likaYesu Kristu waseNazarethe, ndiza kuwe, Nkosi yam, nangalweli xesha, Yehova, ndizothandazela umntwana wakho, Moya Oyingcwele, kwizimo, Nkosi yam, abhekene nazo, Thixo olungileyo, izimo, Nkosi, apho bemsebenzisela khona amayeza amdaka, Thixo wethu namandla, bemsebenzisela, Nkosi yam, amayeza amnyama, amayeza, Nkosi yam, avala impumelelo zakhe. Namhlanje, Nkosi yami, ndizokumthandazela, Moya Oyingcwele, ndizokumcelela kuwe, ndizobiza wena, Thixo ngamandla onke, ndizobiza wena, Mdali wezulu nehlabathi, ndizobiza wena, Thixo ngehlulekiyo, wena, Nkosi yam, unguThixo ophilileyo, Yehova wemikhosi. Ndizobiza wena, egama lakho, Nkosi yami, linamandla. Ndizobiza Yehova wemikhosi, wena Thixo onamandla, owanceda, Nkosi, ama-Israyeli, wawakhupha, Nkosi yam, eYiphutha. Ndizothi ukhuphe, Nkosi yam, umntwana wakho kule Yiphutha abhekene nayo. Ndizobiza wena, Thixo ngehlulekiyo, wena, Nkosi yam, owanceda uMishek noShedrek noAbednego befakiwe, Nkosi yam, edikeni lomlilo. Ndizothi, Nkosi yam, izonceda umntwana wakho, Moya Oyingcwele, Thixo olungileyo. Wena, Nkosi yam, usengulaa Thixo, Moya Oyingcwele, ongehluleki, uThixo kaDavide owamnika amandla okoyisa uGoliyathi. Ndisakubiza naphezu kwempilo yomntwana wakho. Ungulo Thixo, Nkosi yam, ozwi lakhe linobungangamela. Ungulo Thixo, Nkosi yam, ozwi lakhe linamandla. Ungulo Thixo ozwi lakhe, Nkosi yam, livakale esaqhwithini. Ndizothi, Nkosi yam, izwi lakho malivakale phezu kwesimo, Nkosi yam, somntwana wakho, Moya Oyingcwele. Ndithandazela, Thixo wethu olungileyo, Moya Oyingcwele, impilo yakhe, Nkosi yami, apho, Nkosi yam, ehlaselwa ngabangendawo, ehlaselwa, Nkosi yam, imini nobusuku, belwa naye, Thixo wethu onamandla, bengafezi, belwa naye, Nkosi yami, bengagqibi. Ndizothi, Nkosi yami, yehlika phezu komntwana wakho, Thixo, umlwele, Yehova wemikhosi, ube yi-wall of fire around him, ube yi-wall of fire around him in the mighty name of the Lord. Thixo wethu ngamandla onke, ithi, Nkosi, Numbers 23 verse 23, "There's no witchcraft, there's no magic charm that can be used against the nation of Israel." Namhlanje, Nkosi yami, Thixo olungileyo, ndithi there's no witchcraft, there's no magic charm that can be used against your daughter, that can be used against your son in the mighty name of the Lord. Namhlanje, Thixo wethu onamandla, siza, Nkosi yami, siphethe izikhali zezulu, Moya Oyingcwele, according to 2 Corinthians 10 verse 3, "For the weapons we use in our fight are not the world weapons, but are God powerful weapons which we use to destroy stronghold. We pull down every obstacle, we hold captive every thought that is against the knowledge of Christ," in the mighty name of the Lord Jesus. Moya Oyingcwele, namhlanje, Moya Oyingcwele, I'm here to destroy every stronghold of witchcraft phezu kwempilo yomntwana wakho. Ndisi-destroya ngegazi likaYesu, nditshiza ngegazi likaYesu. Apho belwisa i-success yakhe, apho belwisa i-education yakhe, apho belwisa indlu yakhe yonke, akasakwazi kulala, Thixo namandla, ngoba uva ama-footsteps xa ilele. Akasakwazi kulala, Moya Ingcwele, ngoba uva abantu abathethayo. Akasakwazi kulala, Nkosi, uva abantu bebiza igama lakhe. Namhlanje we silence those enemies, we silence those evil voices in the mighty name of the Lord. Ngegama likaYesu Kristu, zonke, Nkosi yami, ezi voices azivelele, zonke ezi voices azivayo, Nkosi yami, zibiza igama lakhe, namhlanje we silence them in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Moya Oyingcwele, yonke i-witchcraft eyenzekayo, Thixo olungileyo, uba kalala, Nkosi yami, uphupha kabi, uba kavuka, Nkosi, uva ii-presence ezimbi, uba kalala ubona imibono emibi, namhlanje ngegama elikaYesu Kristu sithi zonke. Ezo zilwane, bonke obu buthakathi, wonke la mayeza amdaka, konke ukungcola, bonke otikoloshe abantu bathunyelwa kuye, siyabadistroya ngamandla omlilo ngegazi likaYesu owaseNazaretha. You evil spirits ezithunyelwa against him, get out in the mighty name of the Lord. Get out in Jesus' name. Get out in the name of the Lord Jesus. Get out in Jesus' name. You don't have power over her life. You don't have power over her family. You don't have power over her destiny. You don't have power over her prayers. I command you out in the name of the Lord Jesus Christ. Moya oyingcwele, susa yonke into engendawo, bonke ubumnyama. Thixo wethu onamandla, ndithetha Indumiso 91 verse 7, ndithi kususela namhlanje eva lo mkhuleko, kowiwakhe ecaleni kwakhe kube sisigidi ngasekunene, kodwa kungasondeli into kuye. Moya Ingcwele, phakamisa amandla akho phezu kwempilo yomntwana wakho. Bantwana bakhe abasaphumeleli, into zabo, Nkosi yami, zimile kuye, akasaphumeleli emsebenzini, akusekho promotion, ngoba kuvala imimoya, kuvala amayeza amdaka, kuvale izi-spells. Moya Ingcwele, we destroy those spells in the name of the Lord, according to Micah 5 verse 12. Mighty Jesus, destroy their horses, destroy their chariots, destroy their charms, destroy their shrines with the blood of the Lord Jesus, in the mighty name of the Lord. Ngegama likaYesu Kristu, may their plans be null and void in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Ususela namhlanje, every plan of an enemy phezu kwempilo yomntwana wakho ayizuphumelela. Thixo namandla, namhlanje, Thixo olungileyo, according to Psalm 91 verse 13, we trample down fierce lions and poisonous snakes in the mighty name of the Lord. Ngegama likaYesu, we come against every evil, we destroy every evil charm, we destroy every spell in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Yonke, Nkosi yami, into abayenzile engendawo phezu kompilo yomntwana wakho, siyayidestroya in the name of the Lord. Siyayinyothula, we uproot it, we pull it down, we overthrow it, we destroy it by the power of the Lord Jesus Christ. Moya Ingcwele, I declare Isaiah 7 verse 7 phezu kwempilo yomntwana wakho, ukuthi lonke icebo labangendawo yalizophumelela. It shall not happen, it shall not come to pass in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Moya Ingcwele, I declare Deuteronomy 28 verse 7 phezu kwempilo yomntwana wakho. Moya Ingcwele, defeat their enemies. When they attack them, they must attack them from one direction, but they must run away from them in all seven directions, because of your power, Almighty God, because of your power, Jesus Christ. Protect your children, fight for them, destroy their enemies, fight for your children in the mighty name of the Lord Jesus Christ. I say every knee shall bow and every tongue shall confess that Christ Jesus is Lord in the mighty name of the Lord. Zonke izikhali ezilwelela umntwana wakho mazingaphumeleli. Thixo wethu onamandla, Yehova wemikhosi, yonke i-witchcraft, zonke izichitho, bonke ubuthakathi, wonke ilumbo, Thixo wethu onamandla, zonke izinto, izilwane, otikoloshe, zonke izinto ezisuka ezigodlweni zonke ndawo, siyazidestroya. Fire, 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 fire! Siphosa amandla omlilo ngegama likaYesu, sizidestroya ngomlilo kaMoya Oyingcwele, ngomlilo kaMoya Oyingcwele. Zitshe zonke, zitshatshalaliswe, ziphoselwe, Moya Oyingcwele, edikeni lomlilo. Ukususela namhlanje, le witchcraft ebeyenzeka emzini womntwana wakho ayizukwenzeka. We block it in the name of the Lord Jesus. Yonke imimoya, we come against it right now in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Yehova wemikhosi, unguThixo ngamandla. UnguThixo ophilileyo. Protect your children, O God. Cover them under your wings in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Be a wall of fire around them, O God. Thumela ingelosi zibabambe ngesandla. Ndithi bonke ubuthakathi, wonke amayeza ebekethunyelwa emntwaneni wakho ayatshatshalaliswa wonke namhlanje. Sonke sasichitho esichitha umtshato wakhe, sonke sasichitho esichitha ama-finances, esichitha ama-promotion, esichitha imisebenzi, esichitha i-education, get out in the name of the Lord Jesus Christ. Nkosi yami, bamlwise engazinto, Thixo wethu onamandla. Bamlwisa, Thixo olungileyo, engazinto. They fight against her, Almighty God, engenzanga nto. May they fall into their own trap. I declare Psalms 141 verse 10, mighty Jesus, may the wicked fall on their own trap while she goes by unharmed, while he goes by unharmed, in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Oh Moya Oyingcwele, zonke izinto ezenziwe empilweni yomntwana wakho zabotshwa, zabanjwa, kwathethwa izinto ezimbi, ndithi namhlanje ngegazi likaYesu kuyakhululwa. Moya Oyingcwele, zonke izibopho ezingendawo ngegama elikaYesu ziyasuswa, ziyakhululwa. Moya ongendawo, I confront you in the name of the Lord Jesus Christ. Ulwa nomntu o-wrong, ulwe endaweni e-wrong. Lo mntu olwa naye, she is like a Mount Zion which can never be shaken, which can never be moved. She's covered by the blood of the Lord Jesus Christ, protected by the fire of the Holy Spirit, in the mighty name of the Lord Jesus. Moyingcwele, I reverse every plan of an enemy. I come against every witchcraft. I come against every evil. Phezu komntwana wakho, I come against it now in Jesus' name. In Jesus' name. Fire of the Holy Spirit, consume every witch, every warlock, every wizard that is fighting against them in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Yehova wemikhosi, thatha isikhali sakho esinhlangothi-mbini ulwele umntwana wakho. Masibatyhale isithunywa sikaYehova, Thixo wethu onamandla. Masibatyhale isithunywa sakho abalwa nomntwana wakho. Indlela yabo mayibe mnyama, ibe buthelezi in the name of the Lord Jesus Christ. May the angel of the Lord pursue them. May their path be dark and slippery in the mighty name of the Lord Jesus. Oh my God, they are fighting a wrong person. Mighty Jesus, they are fighting a wrong person. Namhlanje, Thixo namandla, fight for your children in the mighty name of the Lord Jesus. Fight for your children, oh God, in Jesus' mighty name. Ngegama likaYesu Kristu owaseNazarethe, ongenzeka ebantwini kwenzeka kuwe, Nkosi. Mhlambe, Nkosi yami, ubebattlisha nale witchcraft for so many years, but namhlanje imini ye-breakthrough, namhlanje imini ye-deliverance ifikile, ngoba wena, Nkosi, unguThixo ngamandla obathwalayo bakho, ubahole endleleni yonke, akekho njengawe. Siyabonga, Thixo wethu olungileyo. In the mighty name of the Lord Jesus Christ we pray and we believe that Christ is Lord. And I believe in Jesus' name that every witchcraft, everything that was sent against you, it has been destroyed by the power of the Lord Jesus. We pray. Amen.